Kani kora kana unisali. Amakari si wakati wangu na mtu kinetele. Kwezi tengwe djitukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngarangu esho abaha shini uri mshukuri Allah subhanahu wa ta'ala. Yarinike esho abaha ike rinikana miadi pvanu leo. Yarudi yarinike esho abaha shoka si wandru wa ushinda riiste. Ukaya, pvapvo wanadamu wendji kawo wakawa parwa pvanu, heze shitiala. Suwa uwade hau ndrongo zindrwadjina, ziwazia. Ebe ngwe, o Mnyezi Mungu yarinike esho abaha ike si mengoni mwa wandru wa ushinda ridje pvanu, apvo lazima rimshukuriye. Kadwa pvili rirenge esho abaha shinu, si wandru ramparani pvanu, rimshukuriyeni ze jitihadi kao mzifanya. Ukaya mndru uparwa, mpaka kashindiya haja, mndru uparwa haja, ebe ngwe mfanya jitihadi mdja, na ngaridjuwa uka wakati mwaparwa, kedjaka swiru ka wandru pia watsoshinda wadje, no mrantsi ze programu zahanyu pia, yapvo relewa ukaya mnika importance yaku, yaho mkontsi unu. Mande hali ridjuwa uliho riparana hunu lopitali, si uparana hunu, rambe iza ho unono wahatru, haswa uliho pvo rilo harumwa le bavu la Washili na Dimani, yapvo si uparana ki Washili Dimani, ridja ramba iza lazimu rifanye harumwa le bavu lahatru, ili wo unono harumwa le bavu linu, upepee ndrondrondro, ukaya ngaridjuwao sontsi ukaya harumwa ye namna mwanadamu yaumbwa, kapvatsi ndrongo zatrenda unono. Ukaya unono, sisi riumbwa ridje rifanye ibada hunu. Sha ye utsi mnono ye kadji ufanya ibada iyo ndro. Pvo rilo hunu duniani si ufanya sakara. Sha ye utsi mnono ye kashindi yafanya ze sakara izo ndrondrondro. Ebe ngwe hoka mnono yo muhimu hakuu, ili ze shitiala za shidunia pia zidjuwe zende he namna ya lazimu. Apvo mtsaho samaha ika itsoka wakati mwadja pvanu, mundru wana problemu pvanu, hauka si ramparani pvanu, rimparani haudja rihadisi, rione namna ridjo shinda risaidilane, sha karidja mparani, mdje mtaabihe hunu, wandru walo pvanu, wadjo umwelezani, hau uradji, hau ndro, ze ndrongo zaripara pvanu, Mnyezi Mungu adjaliye, rishinde rike mengoni mwa wandru, ushinda ritekeleze ze miadi izo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ze shukra zipvoshelwa. Ngaridjuka ha uharakifu, ritsidjo mrengeyani wakati mwindji. Ze ndrongo zaripara pvanu, tsidjeheli zambwa pvanu za ukana nde zahusu unono wahatru, karidja paro mparani tsotsi ndizo. Pvaheya taratibu mbili zahusu unono wahatru, pvaheya taratibu ya ukadimia, pvaheya taratibu ya upvonesa, zontsi pia wako shuhuli hanizo, nde ze idara zahusu unono wahatru. Harumwa wakati wandru wakohamba ngaripvonesao, hapvo mndru ndo lapitali, mndru alidala wapvono, wakati rikohamba ngarikadimiao, hapvo wandru renga mamalalao ya ukadimia, e problemu ila itsidjo hudja. Toutefois, e makati rilo nayo yanu, ngaridjuao ukana harumwa entsi yahatru, ngasi harumwa épidémie ya choléra. Bousa? Djuzu mhono tsikazo mtauti djosiwa. Harumwa ye makati rilo nayo yanu, ngaridjuao ukana ngasi harumwa épidémie ya choléra. Sontsi pia ngarizidjuao, nasi ngarimtsahao ninyi wandru mlo pvanu, muamini ka izo kweli ngapvo choléra harumwa entsi yahatru, bal pvafu wandru wendji, watso washashi harumwa entsi yahatru, wawaswili harumwa wandru djana warwariya hwenda. Harumwa o wandru djana warwariya wa hwenda wahafa, harumwa she isiwa sha Ngazidja pvafu wandru 15 hasibabu ndele choléra, harumwa she isiwa sha Mwali pvafu wandru warandaru hasibabu ndele choléra, harumwa she isiwa sha Ndzuwani pvafu wandru 111. Rikahandza ririkubaliane hasontsi pia ya ukana, eyafiwa, kadjaparo ka radhi, yapotelewa ne mwandzani wahe hau ne mkaribu nahe, ko yadjo hambe ka mndru afiwa hasibabu ndrongo ko mndru adjo shinda yazitrawe. Ngaridjo hamba mndru ngudjo shinda yazitrawe ha hasibabu indrini, hasibabu ya ukana, ngapvo wade kweka mndru ndo lapitali mndru pvona, ngapvo wade ko woka undriha dalao, sha wandru djo ufanya ndrongoo za ukana mndru woyi, o uhayati udjuwe ukazane uyenshi. Ngapvo mabwade kayao, Yo daima harumwa entsi yahatru, ngapvo mabwade kayao, yo tsi daima harumwa entsi yahatru. Wade ko wo daima harumwa entsi yahatru, ma mathalani palu, yo daima harumwa entsi yahatru, ko mndru yadjo ona mndru yazingarwa nini palu, halafu mndru ado amba ukana hayi, hari palu, parce que yo risa hama ngiyo dede madjirnwao. Sitwa zingarwa, rendo lapitali, rikono wakati ula riredjei, rambwa ibidi ulale harumwa mumustakera, ibidi ulale na haraka, rahasa ne djadja, ibidi ufanye djau, sitwa puzi mana, ngarumawe mapesa hatru. Ze juhudi zifanywa pia, me mumustakera, malala watru lwarumwe malaho, narifanye djau, bure malalao, no wade unu rohe rahaka kwadjashinda, waroha harumwa entsi yahatru. Sha wo wade ko usa ukantsi, wo wahe ntsi yahatru. Sha ngapvo mabwade ko yo tsi yahe ntsi yahatru, yo ufanyiwa mba hindru ko hambwa surveillance. Ça veut dire que yo baliwa ni wandru hudja harumwa entsi yahatru, mathalani ndo wade wa kolera. O wade wa kolera wo tsi wade daima harumwa entsi yahatru, sha wo hudja. Ngaridjuwao si wandru rilo pvanu pia, haukana ngarambulanao, si wandru wa wastaarabu sosontsi pia, kapvatsi mndru yayadja pvanu ko katsina dhwamana, ko mahala nikayao ndo yalaho hudja pvanu, sosontsi pia ngaridjuwao ukana harumwa entsi yahatru pvapvafanyishiha épisode za kolera, za maha yayapvira, ngariwazao ukana omwaha unu, ndede épisode ya nne ya kolera harumwa entsi ya Komori. Ça veut dire que wo wade ukola mahalani udja, ufanya mba hindru iko hambwa épidémie. Épidémie wo wade ko wo handisa pvahanu, uhisiza pvahanu. Yo kaikiri wade uko hambwa épidémie, uke ko kana début na fin. Ça, c'est impossible. Ngedjo kiri début, hata ye fin, pvafe wandru wendji hata, sha il faut uhise usiku. Kena udja ukiri utsoka pvala hata bahi. Toutefois, pvopvo ukaya, zeze limite za ukana épidémie inu ibidi urenge mumuda fulani uziye, épidémie inu ibidi ifanye djau, sha ngapvo wakati ko, yo kaishindi uziya, yo urenga hata, e dunia kakamili, wakati la yo uchanger lele dzina, yo kaika épidémie, yo hambwa pa pandémie, haukana wade uzingara e dunia kamili. Toutefois, e Komori ye makati rilo nayo yanu, ngayo na wade, ko wo kodoka hunu udja ufanye épidémie, hata hapvasa pvanu kotsukiriwa waroha, randzi omwezi wa février, pvapvadja kolera hunu Komori, yalawa harumwa entsi ya Tanzanie, yabaliwa ni wandru 11 ho hudja, hata hapvasa pvanu ngariwazao harumwa madjana mendji yaho wandru wa Komori wawazingarwa no wade wa kolera. Ntsina ushinda ndo amba ze chiffre exact, mana mpaka riripate mashini sho wakati kakauti. Hasibabu indri ni raraparwa pvanu, riparwa pvanu hasibabu ndizo, ha baada rarayaparana pvanu kado handani, radja rahamba na redjea harumwa emidji yahatru, rihashirisho wandru wahose mihono, rihashirisho wandru wadohose shahula ndro, rihashirisho wandru wawangale mishana, rihashirisho wandru, eka mndru ngenge mwade yapveze, yatapiliye daho, lala dzihiro mana wade ngopvona malalao wandru ngwango wapvonao, sha pvanu leo pvanu, rikauparana, ridje rishadidizize zila, rihashirisho wandru ha harumwa izo, sha hazindrwa djina, mana wade ze juhudi zizifanywa pia, sha i kolera raha kedjashinda yawaswili harumwa e fin yahayo. Itsongeza, e wizara yaho unono, ne makungumanyo yahe misaada yahe ntsi yahatru, yaani ndede mapartenaires, watsanganyiha pia wambe kana ibidi rihundre solution ndrwadjina ili o wade unu uziye ritsitsorantse population wandru wadofariki. Wandru wakaufariki haku hasibabu ezisiwa zahatru, hasibabu indrini, hasibabu ya ukana, ngaridjuwa ukana Ndzuwani na Mwali wa wandru ko worumia miro haku, emadji yahao, yo yorumilwa ha harumwa miro, miro yo ubalia, e finalité yahayo nde bahari. Apvo bebe shike dodo walo hula dju, kwadjafanya urahafu ulo mwema, sha ze nkudi zila ngazibaliwa wawatazi ziwaswili tsena walo ntsini, o wade urepandise ha haku ra Ndzuwani, ra Mwali, hasibabu ndizo. Sha yo tsi mwananya ukana, hari she isiwa sha Ngazidja shepve, ha ukana, ro walo Ngazidja ngwendo Ndzuwani haku, walo Ndzuwani ngwadjo Ngazidja haku, o walo Mwali ngwadjo hunu ngarizunguliyao ha ukaya, izo ndede zisiwa za composer she ye pays ya Komori. Apvo rikaparwa pvanu, hafa zindrwadjina, yahusu matsantso, hasibabu hindrini, hasibabu ze juhudi pia zizifanyiwa, sha uwade wa kolera kutsushinda wahenda zawo. Na si ngaridjuwa ukana zeze épisode za kolera zahadja, kazidjaka hama ndede safara inu, ho mfo waho wandru, kazidjaka hama ndede safara inu, ho mzingaro waho wandru, kedjaka hama ndede safara inu, ho muda yikayao e kolera idja hunu hata hapvasa inu keketsuziya. Apvo sha kauripara pvanu tsantso, lidjao lilifanyiwa harumwa emidji yahatru, rakaudja rambiwa, rasensibiliser o wandru wawaheze ze lekoli wawadja pvanu, wakahudja, wawasensibilizewa, wende wadjulize ze likoli zahao, ze établissement. Mtsudjo ka Athumani ashindi hapara ze super izo zo mbili, mana bese pvala tsikatsi tsimwambia, sha hama hususu didiyo, ndo harumwa e lycée yahatru ya Kwabani Nene ya Itinku dibidi ke zizika, ro représenter pvanu, na neze ze likoli zizindrwa djina rara zipara harumwa e bavu yahatru, na ne lycée ya Dimani, enfin, mana ibidi wawadje wa wararu, ridje, riridjuo kana, ngaridjuao kana, ze likoli ya Apvo, ezingo za mndru, ziwono mba hindru koketi. Koketi, nono malingi ya haharumwa ezingo, apvo kana nganya djola ya wane, kana nganya djola ya haharumwa ezingo. Ye mwana msike ya No wade wa covid, e 0,5 millilitre itsoka sawa, re mwana yakana 12 ans, re mndru yakana 76 ans, re yakana 80 ans, e dozi itsoka ndiyo wiyo. Esheleka rirende riremwe hodja za bari hindrini, yeye mwana hangu lona mwaha yadjoka urenga sawa na kokwahe, endrongo ndiyo ngapvo mamalalao ko, e dozi yo uka ndzima, linu tsi nde handani. Harumwa ye matsantso ridjoka uyafanya yanu, pvaheya mamalalao ko eka mndru harenge, yo udjua ukiri yafanya mndru mba hindru iko hambwa effet indésirable, nde ze effet ziko hudja baada eka mndru harenge. Mndru udjua ula shahula, shikaka kashikiri mndru, mndru udjua ula dadalao, lilikwezeze ya mndru ndrongo zizindrwa djina ko mndru kakadja kauzirenga. Harumwa yo mahala nikaya olele tsantso la kolera, lilirumilwa mana hunu Komori tsi handani, wala sisi tsi nde ntsi ya pvili, tsi nde hata tsi nde ya kume, lilirumilwa mamalani hwindji. Kalidja paro oneha na tabu ziko hambwa effet indésirable grave. Kakapvadja paro ka gravité, e gravité yo uka harumwa ndrongo hindrini, nde kama mathalani mndru haharenge dalao, sha lilitsongeze mndru la hafu. Yo hambwa effet indésirable grave. Yo udjua ukiri mndru haharenge dadalao, hafanya mbamba hindru ko hambwa allergie grave. Yo ukiri mndru haharenge dadaholi, ayi dadalao, mndru aka haharumwa état critique. Ça veut dire que kutsudjulwa ka ngawe hunu duniani, hau ngawe akhira. Zozo udjua ukiri, yo tsi ndo kana ri ko kolera bahi, ha udjau, izo udjua mkini hamana hena mndru ngenge ne zongo zahe. Ngapvo wandru ko wela mbweza, ye mabuto yo uheya, na wasa ko wehila, au kwadokana na tahaja. Izo pia mndru kadjidji, ukana ipvale suheya hangu ngenge djo kofanya réaction harumwa hindri, kakapvatsi udjuo. Sha harumwa, o wandru ikaya uwa warumiliwa ye matsantso yanu, kapvatsi ya paro parisiwa na effet indésirable grave hata. Ze effet indésirable ikayao zizi signalewa harumwa, ze effet indésirable ikayao zizi signalewa harumwa lele tsantso linu, ngenge djo kiri mndru arapvihe, nge djo ukiri mndru yafanye mna diarrhée sha légère, tsi wa upveha mndru la lapitali, nge djo kiri mndru yahoziwa mbapvi ye marumbo, sha toujours kekena uka grave. Izo nde zadjulwa. Sha ketsu ziya ya ukana, ika ngasi harumwa ye midji yahatru mathalani, rifanya ye matsantso yanu, rishiya mndru hamba ukana, mimi tsitsifanyiha ndrongo fulani, hau tsidjihisi ukana tsitsifanyiha ndrongo fulani, ko tsi mwengoni mwa izo rara zivumbuwa pvanu, mana tsitsivumbua ndraru, saba nge djo kiri mndru arapvihe, nge djo kiri mndru yafanye mna diarrhée, nge djo kiri mndru yahoziwe mba. Eka mndru atsona ndrwa djina, ko tsi mwengoni mwa izo rara zivumbua pvanu, mndru nadjitekeleze, hau beshike dada zinu raramba pvanu, mndru hahadjono kana ngenge na ndrapviha, sha ifi hange ngiyo ndziro, haina mndru nguparwa yadjitekeleze harumwa le daho la dzihiro la GTE, ngudjo hundra mndru pvanu yamwangaliye, nane kaya esha mbeha, ngashidjo utundwa shidjulwa, est-ce que vraiment e matsantso ndede yatsongeza, est-ce que ndrongo zizindrwa djina, mana izo kakasituziya, ngenge djo kiri mndru atsantswa, yafanye ndrerema. Karidja iwaza pvanu, sheka afanye ndrerema hadja ho lopitali ngenge djo kiri hadja undrihe ngenge na palu, sha izo kakarina kausisizwa wahayi kana ipvala kana palu, eka hadja ndede djo djulo kana, zila ndrongo fulani ndede zatsongeza, hau le tsantso ndede latsongeza, mana haina zidjo hudja baada hele tsantso, E nafasi ngiyo ya mndru hudja, yadjitekeleza ho lopitali, eka za hudja ho lopitali, eka zo ndrongoo za mafitsi za mndru dja upuzi, ngenye bidi yo mndru yafanye muhimu, yadjulize agent de santé communautaire, mo mdjini hula mndru yatsantsia, ile information iwaswili hunu. Ye mana ze information zitsahwao zipvehwa hunu mana hindrini, ze information ngazandzao zipvehwa, hasibabu ya ukana haina wakati wandru waula dalao, hau haina wakati wandru wahula tsantso mahalani, haina effet indésirable kwe yahuza, kadja zamba za zaundriha, wandru zibalia, wamredjeza yafanya lele tsantso kana, apvo lele tsantso lini larumilwa, pvapvo ha ndrongoo fulani hata fulani. Sho nde shatsongeza yahambwa ukana omalali larumilwa pia. Kapvadja paro ndriha effet indésirable grave, ndapvo yakana lilirumilwa nini wandru, apvo zizitunda ukana iwafanya ndrongoo hindri na hata hindrini. Eka itsoka yaidja Komori, ye effet indésirable grave yundriha, karisuziomba sha idja, il faut inotifier, yelwa ipveshewa e fabricant mwenye ufanya lele tsantso lini. Bese tsika tsiza bo mwandoni ya ukana e matsantso ngadjo handisa emfumo idjao uka Mngu apvendze, ngadjo hisa emfumo tsidjo udunga, ndo usiku djo kantsu apvili yahe idi hunu, ngaridjo haina mdji, ngaridjo hundjia nkado ndzima, narihashirishe yo ndro. Haina mdji ngaridjo hundjia nkado ndzima, bali ngapvadjo pvehwa équipe ikayao ngazidjo uka suffisant, zishinde zipveze wo mdji uwo kamili, ha ukana kakarino huredjei nkado ya pvili. Ngapvadjo uka site fixe hunu, GTE, ya ureseve haina mndru ko katswandza tsantso mdjini, wandru wao waheya, wa ukana mimi kado fanya ndrongoo zipviro ndziani, mimi mpaka ninende ho lopitali, wandru wao waheya, ngapvadjo uka mndru djo ka pvanu, yadjo reseve wandru ko kwana handza wawafanyiliwa hoho mdjini. Ngapvadjo uka wandru wadjo ka pvanu, haina mndru djo fanya effet indésirable, yadjo hudja pvanu, ngudjo mwangalia. Ema agent santé communautaire, ngwao harumwa emidji yahatru hasibabu, nde hena ndrongoo ikayao ngarizihutadjiao, riwanike information, waripveshe yo hunu, reirenga hunu riripveho deresa Ngazidja deresi, bien sûr, ngwadjo hipveha harumwa e wizara ya hununu wahe Komori. Ngaridjo utrende ha mwando, rende harumwa omdji wa Kwambani ya Washili na Nantsorale, hodo ndo mahala niridjo henda emfumne. Ngaridjo ka ukana ekipu zitso ntsashi, ngazidjo ka zindji hakuu, ya ukana ngengedjo kiri ripvehe hata ekipu 10, Kwambani izi zipveze omdji wa Kwambani, kamili uhise usiku uwo, na ekipu tsena ikanga ngazidjo ka suffisant zende harumwa omdji wa Ntsorale. Usiku wa pvili ngaridjo ka homdjini Tsinkudi, na Idjinkundzi, na Rehemani ya Dimani. Ngaridjo ka Itsinkudi, na Idjinkundzi, na Rehemani, usiku wa raru ngaridjo ka Mamaweni, Ibidike na Mtsangaju, nono ngaridjo ka Maweni na Siju. Emidji idungu hehe namna iyo, almuhimu usiku wa mwiso ngaridjo ka Wawashili pia. Ngari wombe undjilwa, ekipu ikayao ngazidjo ka suffisant. Daho. Ma ngenge population ya unu titi zamba ndro ntsi wade wa hunu, Komori. Tanzania, kolera iyo hama palu iko Komori. Iyo, eka ta mndru ngudjo hambio ka, wo ina na mafitsi, ewo koko dja Hamtu usema suala na muhime deresi warongowe pvanu. Bese tsihimi pvanu hau représenter ya direction régionale ya Ngazidja. De direction ya ho unono ya Ngazidja. Ze marahaba zipvoshelwa, karitsahao ze samaha. Tsirumwa ne direction régionale ya Ngazidja le kauli hada nindjo hambia wandru wa Washili, rema ase, rema influent, reze établissement, niwapvoshele marahaba, mana leo, nano wa Dimani, mana leo tsi handa pvafanyihao campagne harimwa e région ya Washili, mengoni neze région kopvo roha résultat ndjema, Washili. Ze résultat izo zo kaziroha, bari DRS wanika ase, hau e ministère wanika ase, mba hindru, ikao yo tsi mba hindru ka idjo vumbuliha mbapvi hanu sha ndapvo ko waileo ka wandru wa Washili wona hamu yahe région yahao, wake mengoni no wandru walio wanono. Pvaka ufanyiha campagne ya covid, ikao ifanyiha nkado zindji harimwa yentsi yinu, Washili ka kwatsi wa pvili ngwao wa raru no wandru watowa résultat ndjema. Tsambilwa niwapvoshele marahaba, heze ndrongoo izo, mana izo ndrongoo yo zawaladhimu, wayadjoka wazirenge nayi. Warudi wawesheleze ukaya, kaidjakaza yapvo sha pvadjau, wade wasaya, dehe lilawiyo, e campagne ngayendeleyao, ngarifanyao campagne yahe kolera, mfanye zila mdingo ufanya, mke mengoni mwa wandru ko ze résultat zahao ngazidjo udja usoni hama ndeze région zasaya. Ba mbe senga pvo région ndraru harimwa Ngazidja, ikao zo utrende, Apvo Washili ngwao Dekina, na ngapvo na mbidi ndzima ya Mbadjini, bese ne région ya Hambu. Mbadjini Ouest idje Hambu, Washili wo uka wararu. Halafu wadjomba msafara uni itsambwa Mbadjini watrende, sha yambwa Washili ndo watrende harimwa ze données zahao. Amdjo, riha ho direction ngapvo wandru wendji, harikata ze hazi, si ulida ze données pvo djioni, apvo ngapvo Mbadjini, ngapvo mahala kadha, heni mndru yo urengo hao yado para, hili yaone heli ze résultats zahao zahadja. Donc, mi mndru nahima pvanu mimi mwana Mwashili. Nde mana neshelezi zao kaya. Apvo wakati ze résultats za Washili zidjao, mndru wona ndziro kati usho kari Hambu siku ndzima watsantsa wandru 200. Ze données za Washili watsantsa 11. Donc, tsika handza reshelezi zane, inu nde ntsi yahatru, ritsitrende ze politiki hanu unono wahatru, ba idjo kiri uka wandru walo harimwa e politiki wao, kwatsina haja nasi, na tsorengo ka kwatsina haja nasi, ika mndru katsina haja nasi, sisi wasiwasi, na rikena haja yahezo roho zahatru. Ola hatowa mbapvi ze données zaho wade, embe se kolera humala yadja handani Ngazidja, mana hundi hwe meli yala Dar es Salaam yahadja. Itrende yandisa Ngazidja, sha alhamdulillah. Ngaridjo amba alhamdulillah, mana yo ukiri, wandru wanu hama ndrongo Mwenyezi Mungu yawafanyilia, zila mbi na pvala zila ngizo na faida. Ngazidja hoka huna madji mendji, nde mana ikawe kolera kedjafanya dégâts zindji Ngazidja. Na pvo ze dégâts zindji rambo kazidjafanyishiha, Ngazidja huzingara wandru 718. Ndo wandru wazingarwa Ngazidja wahafa 15. Apvo ramba wao tsi wendji holiho nde population, apvo djo kiri ke 300 wao. Ngwao sawa na tsi ya saya, ke sha holiho si ngasi wendji apvo en pourcentage kartsuwaza uka zindji. Djo kiri uka ikolera iwaswili pvandru ya wandru 300, ayi 300 wazingarwa. Sha entsi ilo vraiment touchée, Mwali zaba ayi Ndzuwani mana iho ngiho madji mendji. Hunu zaba riko ngapvo wandru watouchés hau haku hau midji mindji hakuyu, mana sisi ngarilao shahula haku, zere, mahala hwasa iho ngarambao nde madji, sha hunu ndo mtsanganyiho haku. Sina mashuhuli hakuyu, si ulamba hindru nyindji, wayi wendji, si utsanganyiha haku rilimba hindru, ngaritsingodjo kapvo place, ripvapvihwa imaile mahala fulani, ridjuhe, rende rarenge shahula rili, pvatsina uka rihose mihono, hau wakati la shahula pvo wadjuha pvo place kutsudjuwa upando yakaya kantsi pvala, hako mahindri, sha pvo mwandja hula. Ebese wa wandru spécial, wa hantsi wa madjadjo urenge madji yahoso mhono, sha ngaritsingo ukantsi randisole shahula, apvo tsi wanaume bahi, sha ndo wandru wontsi pia. Halafu rika handza rishandje ze habitude izo, hena kati ridjo ukamba pvahanu mndru haredjeyo dahoni, o wade unu, o unono wahao djo kiri matsantsho yanu yafanyishihe, sha heni wakati mndru yatsodjo dohose mihono o wade kanguona mndru. Kona ula watsi nduwo bahi, ngapvadjo udja na wasaye ka mndru hende mbapvi hanu, katsuhose heni ndrongo ya uwade, ndrongo ya mwando uhosa mihono. Rihose mihono hakuyu, mana uwade unu, emba hindru ika huhi hantsi hakuyu mihono ankudi. Mana uhambwa féco-oral. Hena kati o wade udjo ukoma mba hindru hutrau hanywani, ngedjo kiri o wade unu pvanu undje ya zenguo pvanu pia, sheka ntsorenga hadhari. Heni daka ndjo hendo dahoni tsihose mihono, ngodjo baki harimwa zenguo tsihoso, udunge ne madji wendza unle mba hindru pvala bahi. Sheka mndru katsuhose mihono, o wade ngodjo bakisha yapvo. Iyo nde ndrongo ya isusindriniwao harimwa o wade unu. Irihususiwao, heni mwanadamu, heni mba ndrongo mndru yafanyao, nahose mihono. E matsantsho ngafanyao ngarambao e kolera ipvunguza ngadjaramba rihifadhwiha, sha usiku rizambao unu wandru wararu wahezwa samba, watsanganyiha na wararu walo iho, apvo apvasa samba ngiho wandru sita. Apvo ndapvo ramba ukao wade upvono no toujours tu ucontrôler hamana kotsi hama hali radoka na 30 cas par jour, sha ramba wandru wararu ndo walo iho leo. Ha hindri, ndapvo ko toujours ngapvo midji ikayao, surtout ndo wandru walo pvanu wa midji ya bahari, e midji ya bahari yahatru rihana coutume ya handza ukaya, rende rayele ho mbwani. Rende rafanye ze haja zahatru ho mbwani, na pvala ngedjo kiri pvala nakantsi nafanye haja yahangu, ngapvo mwanama haja hayele pvala, ngapvo wandru ko midji ya bahari siwona wo ubaliya zindru wende wahoso ho mbwani. Na rifanye riziye, horumia fumu, fumu lila djema horumia, sha kayiri mndru yarenge yahe ho dahoni, yadje yarumie, yo ndziro izo kweli, ngarambao uka, Mungu djona mtsodjo shinda ndrwe bido ho mbwani na wo pvala mdjo kana madji mendji niyele, sha ngodjo ele madji mendji yala, sha ngadjo kiri, yatriye wade harimwa mndru mndru adjina. Ngasi harimwa e matsantsho sha karitsi harimwa hambeza ho wade, embese ma techniciens wa hunu lopitali watekeleza hele matsantsho yadjo kaupvira, mimi tsidja pvanu nipvoshe marahaba narumwa ni DRS, nambilwa, mana ze kampanyi zapvira, zapvira ndro rifanye heli inu dja rikantsi pvanu ndasi nanyi, mrambiye ukaya harimwa e région yahatru, rifanya ndrongoo kadha idjo kiri ukaya mpariso wandru. Bese isho nde shanipveha pvanu, ridje rifikiri nambilwe masuala, ikao hau ze stratégie ridjo urumia ukaya, eka nde ze établissement, eka ndo malahoni, eka nde mapvaya ziyo, e wandru hindri ni mndro wahe milaho midjini, mshinde mparise ze, muhundre we ze hindri ni zaho mdji, ukaya wakopere, wandru wandjiye, yo nde muhimu na dja pvanu ridjuwe heli ridjo ufanya, eka ukapaka, nende na, eka ndrongoo zo ka e sirikali wandjiye, nende na mbe wandruma, wadjuwe taratibu, wandru wadjo ka ufanya. Assalamu alaikum, natsaha samaha, eka ntso tekeleza kaulu la. Apvanga rishilale masuala, heli ndo na intervention, na fikira, ri partager ensemble. Assalamu alaikum. Madame Sahazi, proviseur yahe lycée Adimani. Rishukuriya Mungu mwaripara pvanu harimwa ndizo zambwa zirongozwa tsontsi pia, na ndasi madhwamana wakao ngasina ulezi. Djera nyiseze fikira sinanyi. Sha hamba amba apvala he mwarabu mal asafi ngari tabiho mna amba wakati wa amba apviha ukaya, hama ndeliza hamba, ngari lo harimwa wakati wa heze examen. Kaulazimu ke kampanyi inu ke ndizo mbwa weke ifanyishiha, she zo mwanadamu andzo, nizo Mungu andzo zidjiro nde za Mungu. Rikandza ridjuwe, e namna djadjo kaushira, mana mono kazo ndrongoo za muhimu. Ika mndru ngo likoli, pvala wanu madhwamana ho wana, zindrongoo pia zo tsori kwa fundi. Izo kweli, bwesha pvala, we fundi wakatufe ndjau, amfike bwese inu si, inu si namna ndjema ushinda wandru wapare madhwamana heze établissement. Sha ngari ndo harimwa ze examen. Apvo ribakisha na une semaine, ba, à partir du 25, ya udjo kekezi nyingo ndo zao. Ye ba mdjashinda mwadjo mwaria matso, harimwa e semaine ya mwando kabwesha ngamdjo harimwa e midji. She midji wangu wa yapvo, wa mlinda woni. Sha ze likoli, zo ngadjo nda zatru, kade zatru, tashini, yani, na mtwa, ani, mana, bena mna kendi, tsi haho mdjini. Ba ngapvo wanazioni, wapvwanyile pvoko, wadzadze hanyu, wadzadze hao, wawaoni zo nyele zila. Sha kwa shinda wagali, kwa jamba mba urongozi. Sha wadjo likoli tsi zipvua. Na pvo tsika wo mndru la mdji mdzima. Sha ndje djo zipvua ho mdjini, wakati djo remo. Ehe, sha wona saho likoli, tsa pvanu, no, hunu, mido taru muhunu. Na usana mbo kaya, e ba kamdja mra matso, maze taratibu izo, mwangaliya ze likoli, mafundi ze likoli ngo pvanu, madhwamana ngo pvanu, yakaya propriétaire, apvara hana zo yele zao. Mana kesa wende zao kamsi karti madhwamana hao. Kesa ile mrena ngare wonya, karti madhwamana haye. Shikange yapvo, apvo, si ala kuli hali, apvo kana undja yapvo, apvo kana fa examen, tsi mpaka harengele dalao. Lolo swala langu nakandza nkaika mtsu, kamnjua, eli programme hanyu, kamshinda mwari tartibisha, apvaha le 25, mwandjia mwa ze likoli zahatru, wakati la, salamu alaikum. Haudjibu iyo, e kampanyi ngedjo ufanyiwa hapvaha le 25. Kampanyi ngedjo hadisiwa le 18 au 22. 18, 19, 20, 21, 22. Hali iyo pendant 5 jours. Quel que soit, ngaridjo ka di disponible raha ze le 25 lele djadja. Sha karidjadjo djua. Rifanye calendrier heze likoli raha mwemwe djadja. Eka mrambiya pvasa pvanu ya ukana usiku fulani ndapvo ridjo parisa wandru, no riri tsimtabisheni nene ze hazi zahanyu. Mana ngangasi pvanu, ngangasi à votre disposition, ngaridjo hudja. Ramba ukana ngaridjo kokana ekipu zindji, be shike pa, par exemple, apvasa pvanu, ramba ukana ngaridjo kwa bani mdjini, ngaridjo ziwanyisa, sheka riri tswambiyo ukana nana ya mtrende mdje PMT, ngaridjo djuwa upveha ekipu, meme mpambili, hawizo wandru ngwangwa uyapvo, apvo yo keke na kola tsata, juste ndapvo ridjo fanye carte, mri yatilo hanywani, yo keke tsula tsa wa wakati ntsi sindzani mba hindri tula ho hanywani, ndo hutsobuwa mndru ya trine mndru bahi, kena ulatsa wa wakati ngaridjo djuwa upveha ekipu. Haina wakati mdjo rambiya ridje, ngaridjo hudja. Inshallah. Naam. Oui. Na pvo ngapvo mafanya midjini. Est-ce que mfikiri namna yoka watsudjoka risque ya doublon, surtout harumwa wanatiti, yo mala ulo harumwa ze risque, kamwende ya vaccine wa dahoni, yende likoli, au mdjini, yende likoli, yende ya, ikashindi ya renge, ya djidjo, na munu hasema samu djo shinda yende. Si, si, non, normalement, eka mathalan, rende harumwa ze hazi za he namna iyo zihusu Usuo mndru ko kadja bale raha, e parent yeye uka compter, quel que soit. Zozo kazidjikana ripva, par exemple, apvasa pvanu rende ha harumwa le lekoli. Mais même si e directeur hamba ukana ngudjo shinda mgérer kahasa hawaswili lekoli. Sha iyo titi mwananyake hari ngudjo ko mgérer, pvapvatsina ye acceptation yahe parent. Ça, c'est impossible. Kedjadjo kiri ke hari yapvasa pvapvanu pa, par exemple, ngapvafanywa ndrongoo, ngapvo izo ikayao, eka hahavumbwa dede mazababi, waonda waoko hata ngengedjo kiri ke parent hadjwandza mfanyiliye, sha eka natso kubala zifanye baba yeda mungi ngiyo mitinga ngendao. Sha eza ho wana watiti. Encore plus eza ho kana pvapvake doublon, ngapvadjo ka utolwa carte. Ena mndru djo vacciner wa ngudjo nikwa carte. Ça veut dire que ngengedjo djulo kana ye mndru ha vacciner mana ngudjo kana carte. Par exemple, apvasa pvapvanu eka ye mwana yeye moins de 2 ans, hau mu moins de 5 ans. Par exemple, atsantshwa, hoho lekoli, sha nga ngamina garantie kana ye carte kekena unikwe mwana ola. Ça, c'est sûr et certain, ngengedjo nikwe parent wahahe. Eka ma mathalani rirendo mdjini, ye parent ngunguroho, sha ye udjo hamba ukana sabu pvala, ye mwana watsantshwa, eka wandru wawadja tsidje. Quel que soit, eka sensibilisation ifanyishiha he namna yabidi, wandru wadjo djuwa kana mdji fulani ngaridjo ka udja hunu, ye udjo ka uroha ngudjo hamba mwana hangu wo ngudjo balwa yapvehwa tsantshwa, hau mwana hangu watsipvehwa, hau mwana hangu wasa tsantshwa, hau mwana hangu wasa fanya djau, quel que soit message, kena de à condition de que sensibilisation ifanyishihe heli yabidi ifanyishihe. Marahaba. Emana ko wandru kwadjo enda mdjini pvatsina wenye mdji, ndizo. Kedja kiri haina mdji uparwa shefu wa mdji, uparwe hatwibu, uparwe kadhi, uparwe agent de santé communautaire, uparwa jeune influent, na femme influent. Haini feheli tsu kana wandru wao pia harumwa mdji mdzima. Ike kwa kwatsu shindo sensibiliser mdji wo pia wandru wadjuwe kana usiku fulani ngaridjo ka udja mamalani fulani, sabu pvala wandru kwadjo kodja fanyilwa ndrongoo fulani. Pvanu iyo eka hazifanyishiha kedjabidi pvake tabu. Mi ya question nakandza nde, kandza nde kaka umbu représenter CIPR, pvanu sha tsi na CIPR kapvatsi wadjo kari warambuwa. Aiwa, pvala, hadisi ukaya pvala ze lekoli zo janibu mbili. Pvahe ya privé, pvahe ya public. Public ni djo mfundisha kwamba wadjo ka uhomo. Oh, hambali. Sha si privé, maudu ngari siwa nusu, tsi pia, maudu retimizo mtihani ma salama. Ehe, nge yapvo haridjo kofanya. Harimwa le suala ilo. Kaya, yapvo, harimwa djangali ya pvatsodja, directeur basi, harimwa lekoli hatru, hunu mdjini hatru. Sha wao mwa wavumbwa apvo ndja waona, hau ndja djoka waparwa. Donc, yapvo, ngapvo tsena, ngapvo yeka yahe, e polémique ya kisiasa na hindrini, yo ngiyo na nvuu haku haku. Halafu yapvo benge, ngamina fursa ya uzitekeleza ho idini. Mathalan, sha yapvo wandru, ahe, tsa wao, bo. Halafu yapvo ye, ntsudjuwa apvo haridjo kofanyadje. Voilà, tsika za apvo kwezi. Quel que soit ye ahe ngedjo hambwa. Yo kapvatsi heli. Ye ahe itsodjo hambwa, yo ngaridjuwa, udje heli ko pvanu. Iyo kapvatsi ha namna ko kazina uhambwa mana pvanu la ramba ndro pvanu ya ukana. Sontsi pia si tsi maulumati madzima, sontsi pia si karitswelewa sawa. Ngamu amini ya ukana, ye yafiwa no wandru kana ukasa wane yatsufwani hata. E yazingarwa kana ukasa wane ne yazingarwa. Iyo nde sure nyindji. Kapvatsi heli. Mana bese mndru dja udjire male fumu, eka hasa zingarwa. Sha eka kadja zingarwa, ye kadjuona wandru wadjina wa wafao. Bese ngengedjo kiri ni koze. Eka ya zizi ni husu haku raraha ne kandja zingarwa. E ya hukana e polémique ngedjo ukaya yo ngiyo, sha nge bidi yo ririke na point ya wa sensibiliser pour que welewe. Harumwa wakati na nakahandisa pvanu introduction tsamba pvaka polémique zindji zatsongeza wo wade unu wa waraswilisha pvanu. Zahusu e siasa ilo harumwa entsi yahatru. Ya ukana e siasa ilo harumwa entsi yahatru, ibala sumu, yatrine wandru harumwa zisima, wafe. Izo zambwa hunu rizishiya, ili wo wade utsambaliye, na nde she isiwa sha Ndzuwani. Zambwa nga ngarizidjuwao ndro, wa wapveze wende. Mi ngam prêter attention yapvo ya ukana, esha tsongeza rafu wafa wendji, hau rafa wendji, pa parce que sisi nde kina, wafa Ndzuwani, wao wafu Komori. Emana rarafa wendji, harumwa she isiwa sha Ndzuwani, nde polémique iyo. Ndo ukana si karitswandza riri amini ka kweli ngapvo wade hunu, bahi djeke ngapvo mndru, bahi djeke ngapvo mndru ushumpilwa. Sho wakati waono kana zeze ndrongoo ngangazikazanao, ngangazikazanao, wao ndo waka utsongeze matsantsu yanu yadje minhum, parce que sheshe isiwa shiremwa kamili. Ngazidja pia, parce que kakapvatsi di district itso touché, ze di district izo zontsi pia zizingarwa nini choléra, sha yaka épicentre swafi yahe choléra Moroni, ika haki pa parce que ho ndiho wade wawadjilia. Sha Ndzuani, yo nde épicentre yahe Komori, parce que ho ndo hwaremwa za nvu swafi wandru wawafa wendji. Saba Ndzuani hawotshe, watimizi 111 wahafa. No Ngazidja wafu 15, Mwali wawafu wa warandaru. Yo tsi mwananya yapvo, ma mathalani nge ngedjo kiri, ye matsantsu eka yende Ndzuani, yatsantswa 100%, na pvake polémique, pvatsikaye, ngadjo utsantswa sa 100%. Sha Ngazidja hunu, nge ngedjo kiri babaraka karidjafa shihwi, karina udja ukakubali ukana pvapvala wandru wawafu djana. Yo il faut nga ngaridjo remweze hodja izo, kakapvatsi heli. Sha na narike mama capable ya hweleza ukana, unu wade ko woko ndo ka daima harumwa entsi yahatru. Rike mama capable ya hamba ukana de 2023, hoho mwisizoni rikana diarrhée hunu, haina mndru ulo na mwana pvanu, ngudjo témoigner, pvaka diarrhée na nandapviha hunu hata. No ye sirikali keke djahe ya banga ngasina choléra. No yo diarrhée, no yo ndrapviha. Sha février ndo yambwa choléra, dada pvuyaka yo choléra. Yo fanyilwa analyse nge djulwa kana inu ndiyo. Yo ihana signe, diarrhée yo iha mahususu, pa parce que ihana signe ma mahususu. Esho shoka hama madji ya ntsohole. Yo kakapvatsi mndru ko eka ha iwono dja mndru tsodjuwa kana inu choléra. Ya utsitsi mastaajabu. Sha yo il faut ririte hodja mana ndja zingarwa nao na raha. Il faut ririte hodja mana kakaridjafa shihwi raha. Sha na naritsidiwaze kana pvapva yafanywa djuhudi zindji. Yazingarwa pvapva kafanywa investigation. Wandru wawazingarwa huhunu washili ngangari wadjuwao. Nani hoka yao wawazingariwa, wapvehwa samba, ze investigations zizifanyiwa, wawatrace wa wandru wawakao wonao, wapveze wawanikwa mamalalao, wale ili o wade utsisambaliye, zeze juhudi zo pia zizifanyiwa ende shaka utsongeze tsisambaliye. Sha omasiwani mana ikaya witsambala hakuu, dada pvo yayakana, si urumia miro, wandru kwadjashinda uziya, pa parce que hatwari hakuu hakuu, yoyo hula emadji. Raha wa wandru wewe djafanye kumanda he matsantsu yanu, pvapvafanywa enquête ya udjulwa, e wandru wawazingarwa nene ye choléra swafi, ye shaka utsongeza irépandise hindri ni hakuu hakuu, itso ndo ndri hande madji. Mana si karino madji mema, si karipviha emadji, ye mahususu swafi itso kadede madji. Toutefois nge bidi yo ridjuwe kana ze hodja ngazidjo tilwa mana Ndzuani watsoka nizo kapvatsi choléra hunu na mrike habali hata wafu djana nge wakaula muha welewe ukana pvanu kweli ngarifao. Apvo iyo ketsuzi ya ukana karina uremwa ze hodja zinu hunu sha na narelewe ya ukana karina udja ukiri rirentsi choléra ike hama pvali hunu au kapvo ngaridjo henda pia. Pvalu ifanya juhudi hata sha toujours ngapvatsi ngofa wandru hasibabu pvalu. Hasibabu damu hahiso zunguni, hasibabu mwana haparalysé, apvasa inu ka ngasi harumwa karantsi pa parce que hata malalao kayatsi, ngasi harumwa karantsi pa parce que hata tederi kayitsi, wandru wawalo pvanu kwangwadjo huzi témoigner pa parce que ndo wadingo uzifanya, zeze tabu izo pia zinganga zirema wentsi apvasa pvanu. Apvo ngasi harumwa soucis zindji. Ze juhudi zizendwao pour que wade fulani utsidje nganga zendwao. Sha itaufiki ngingiyo na Mungu, sha na nasi tsena pvo pvo ritso ukubali. Na pvanu, haina mndru ngudjo uzisiwa unono wahe. Sisi maislamu, pvinda haramu nono wa wakati rabwa ririlile, no rihuye roho, ho mndru huye roho yahe iyo farudhu. Iyo farudhu hama dada pvo rabiwa, ho kana uhifadhi roho yaho, iyo farudhu hama dada pvo wambwa swala ya dhuhuri. Kena udjo ukiri udjirentsi, mana kukuna udjo swala ya dhuhuri kakutsi mnono. Zambwa pvanu nini hama dandro. Pvahe zilo ibada, ikaya unga ngare mpoze wao, rizifanye kakarina ushinda uzifanya andro, ika kakaritsi wanono. Pvahe zilo sakara, ikaya osi udjibwa nini zo karina ushinda uzifanye kakaritsi wanono. Ke population yake ketsi nyinyono, karina ukaya. Na rirentse siasa côté, rirentse Azali côté, yapvo yatso rifanya lea izo raradjo hutadjia, na ritso kubali mbapvi ntinte ifanyiwao ili ridjihifadhi. Iyo nde yabidi. Ndetse kuna kana kwa jirani ya he CICR. Ama ndetse message ziri na shibi hike CICR, kwa pvanu mana wale makama na wale établissement. Nonga miele okaze établissement pia kazina ushinda zije kama zije établissement. Bwathuma. Sijua nze wanu. Ojo nsaidia unike telefoni yako. Superviseur pia mbange vani. Msaidie telefoni yangu yapvo ninonese ngapvo lien ngapvo lien ya ukaya wandru washinde waparise ze établissement, pvanu mlo pvanu mdjo shinda mwa rihundre solution kari waone hau. Ngaone ze super, mashefu ya ze super, ndo kanje, wakao wale batefu wa watu, zangu wao. Ze liste za wana zose ngwao zo pia. Mamdo kana ya hangu, sha unge nde unone ze liste, wana zo ni baba ko pia. Madhwamana he super wao ngari wadjuwao, makuya kwamba ni yapvo, na pvala meki. Biro ilo à côté djapvo. Ah, sha yapvo, ye wadjoka wadjuliza ndo pviko nga ngari ndjia wari mafeti. Ndege ye teresi nga ngamdjo. Ila wapvesha ze dossier, wapvesha ze document, wapveshewa. Wao, ha? Harumwa ila sensibilisation ya bila bado ila. Harumwa ze réunion ya yambwa zi telefoni zizika yapvo, nga ngari usawe teresi. Ulambiwa, koho zi confirme, yende ndo ko confirme kwa kuwa. Aye. Djele wa wandzo yadjuwe, kana yezi super yo mwengi zo au courant he hadisi inu, yezi zo wandzo yadjuwe yeye. Marbi, e souci liyo tsi nde CPR watso pvanu. Souci liyo ndo ukaya pvo ze établissement ziko parisiwa pvaha nde ze public. Sha ze privé yo, apvo ngari waparisao midjini no malahoni. So, wesa watimizi ze, nga wesa watimizi ze examen apvaha rizambao. Donc, nde namna uona ho sensibiliser pvaha mwa ze établissement public, wandru waparise wanazioni. Eze saison na mlawi, Mimi ni Samson wa lycée ya Kopa. Yanzo temani pvanu kantsu amini kana ndo wazidjuwa. Ana mimi tsidja pvanu kwantsi sha par coïncidence tsika utsaha docteur, tsidja tsumula mwendjiliyo ngi. Tsika obligé nibakishe.